Hola, bienvenidos a Cat9 Recuperación Electrónica. En este video tutorial queremos mostrarle una falla muy típica en algunos amplificadores de audio. En este caso, este es un amplificador antiguo y la falla que hace es la siguiente. El amplificador está funcionando perfectamente, lo único es que cuando lo encendemos, no sé si pudieron apreciar el ruido que hace un pum en la bocina, y cuando lo apagamos hace el mismo pum pero con un pitillo. Vamos a observar. Pueden observar. Encendemos y eso es lo que hace. Este tipo de sonido lo provocan lo que son capacitores que ya han perdido su valor, mayormente en estos equipos antiguos. Casi todos los capacitores están muy por debajo de los microfaradios y por ende producen ese tipo de sonido. Lo que hacemos es, vamos a utilizar un protector de parlante de nuestra compañía Electrónica Sánchez. Este es el monofónico, que trabaja con 12 voltios directamente y podemos tomarlo de la alimentación del mismo amplificador. O sea, vamos a buscar lo que es con respecto a tierra chasis. Aquí pueden observar que nosotros vamos a medir voltaje entre un punto que ya yo había ubicado, que es con la tierra chasis, cualquier tierra que ustedes encuentren física, y con esa tierra ustedes van a ir buscando lo que es 12 voltios en algunos de los cables que van hacia el preamplificador para alimentar el protector de parlante. Este voltaje no le afecta siempre y cuando venga de algún regulador o de algún diodos que esté en combinación con el preamplificador. No produce ningún tipo de ruido, así que les recomendamos hacer este trabajo para resolver esa falla o avería en estos equipos. Recordándole también que suscribiéndose, activando las campanitas de las notificaciones, es la manera como apoyan nuestro canal Cat9 Recuperación Electrónica. Esto pueden utilizarlo también en cualquier tipo de amplificadores. Si ustedes observan, estos amplificadores no traían relevo porque lo que es la ganancia venía bien ajustada con lo que es capacitores y resistencia para que no produzca ningún tipo de ruido al encender. Y para su protección contra DC, ellos lo que traían era un portafusible. No sé si ustedes recuerdan que los amplificadores antiguos lo que traían era un portafusible o dos en la parte trasera para cuando en caso de que se dañaran las salidas de parlante a parlante o los transitores, cuando generara voltaje DC o AC, quemara el fusible. Estos protectores hacen un trabajo muy diferente porque pueden apreciar que podemos suministrarle 12 voltios. Acá se le suministra la entrada positivo del amplificador, por acá sale hacia el parlante y esta es la tierra chasis o GND. En dado caso que ustedes vayan a utilizar, como le dije, un voltaje que venga con la tierra directamente del amplificador, pues no tendrán que utilizar esa tierra que está extra en el protector. La medida es la siguiente, como les dije, ustedes van a buscar en la escala de DC del tester y lo van a poner la punta negra del tester en tierra chasis, una tierra que ustedes sepan que va al transformador, a los filtros, y cable por cable en el área de los preoperacionales o que alimenta la parte del preoperacional, ustedes van a ir buscando lo que es el voltaje. Acá no está midiendo porque aún tengo lo que es el equipo apagado. Vamos a encenderlo y ahí vamos a proceder a hacer la medición. Aquí tenemos 7 voltios positivos y de este lado tenemos 13 voltios positivos, lo cual es un voltaje aceptable para nuestro protector de parlante que trabaja hasta con 15 voltios en DC. Entonces, esta es la manera de colocar el voltaje. Ya tenemos el voltaje acá que vamos a utilizar. Así que ahora procederemos a utilizar dos cables, el cual hemos ubicado cuál es el positivo y el negativo, o el positivo y el GND, que alimentan el protector. Aquí, como los cables son de un mismo color, yo he colocado un nudo en uno y el otro lo he dejado sin nudo para así identificar cuál es el positivo y cuál es el negativo. Bendiciones a todas las personas que apoyan este canal. Un saludo especial para todos. Esta es la tierra GND, que es la misma tierra que alimenta lo que es la entrada de los 12 voltios. Hacen conexión igual. En el TAC central de los filtros pueden utilizar la tierra o el GND directamente y el positivo lo conectan ya donde ustedes encontraron los 13 voltios o los 12 voltios.
Como les dije, pueden utilizarlo en cualquier equipo de audio que le esté haciendo esta falla. Muchos equipos, hasta los mini componentes, hacen este ruido. Voy a soldar con estaño el cable, ya que lo vamos a dejar fijo acá en esta parte del conector, para no tener que pelar los cables. Para dejar todo intacto, voy a intentar soldarlo, a soldar en el mismo terminal. Y ahí es donde vamos a ubicar el cable positivo, que fue donde encontramos los 13.5 voltios aproximadamente. El protector puede activarse hasta con 15 voltios, como le dije, 11.5 sería el voltaje recomendable para este protector. En este tipo de equipo yo utilicé un protector monofónico porque es de un solo canal. Este equipo es una consola y es de un solo canal. Por eso utilicé este protector que solo utiliza un solo relevo. Aquí es donde vamos a buscar la salida parlante de la tierra, que viene directamente del chasis. Ya sabemos que es esta. Y la que queda al lado es lo que es el positivo. Voy a soldar en la tierra, acá, lo que es la tierra de nuestro protector. Ya aquí la hemos soldado. Ahora procederemos a hacer una prueba de encendido solamente. Y pueden ver que ya encendí. Pueden ver que encendí, solamente esperamos el retardo. Acá ya encendió, eso podemos graduarlo para que dure varios segundos hasta que nosotros tengamos el tiempo deseado. O sea, por eso es bueno estos protectores, porque si le sigue haciendo el pum muy rápido, ustedes pueden ajustarlo hasta que le encienda. Puede ser 5 segundos, 10 segundos, 1 minuto, el tiempo que ustedes quieran o deseen darle a este tipo de protector. Ya solamente queda hacer las conexiones de lo que es salida a parlante, entrada del amplificador, ya directamente. Como les dije, aquí no voy a utilizar más que el cable de entrada y salida para el protector. Aquí está lo que es GND, que es la misma tierra que viene de los filtros y que viene también del chasis. En este fusible es donde llega la salida a través de la red de Sobel, como pueden apreciar aquí, y llega al fusible. Voy a eliminar lo que es el cable que va hacia el fusible. Aquí en este tipo de consola también lleva el cable de retroalimentación, que es ese gris que se ve aparte ahí, a donde corté que tiene que ir junto soldado también con este cable amarillo antes de que el relé se active, no después del relé activarse. Así que lo vamos a soldar junto con y este otro cable amarillo lo vamos a utilizar para que sea la salida a parlante. Este se va a soldar directamente en la entrada del amplificador. Recuérdense que les dije que no tienen que utilizar la tierra, ya que la tierra está viniendo a través de la entrada de suministro de voltaje. Vamos a soldar esta parte. Dime qué te parece esta idea y si también ha tenido este tipo de falla o avería en tus equipos de audio. Si tiene esta falla o avería, puede poner un relé de retardo contra DC. Este otro cable es el que vamos a utilizar como salida a parlante y solamente se utilizarán estos dos cables en este caso, porque vamos a alimentar de la misma fuente de la consola o el amplificador. Si vamos a utilizar una fuente externa, estaríamos utilizando la tierra. Aquí está la salida parlante, el conector al fusible, que es donde va directamente ya de acá para lo que es el fusible y luego a la salida al parlante. Vamos a soldarlo bien. Y una vez que soldemos todo esto, ya solamente quedaría hacer la prueba de, como se dice, de sonido, a ver qué tal quedó el ruido eliminado. Aquí están, ya hemos instalado los cables más necesarios. Solamente falta la retroalimentación, como les dije, que es el cablecito gris que está ahí abajo. Y lo vamos a conectar. Ahora haremos una prueba de que el protector está funcionando bien. Hay un poco de ruido ambiental afuera y una música encendida por ahí. Vamos a encender. Ahí encendimos, pueden observar que ya no tenemos el pum. Y ahí está encendido. Una pequeña prueba de sonido.